Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadiqina ilal khairat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Amma ba'd, kaum muslimin dan muslimat, hadirin hadirat, sininna tomatoa malebikeng, anrengnge siji selleng malebikeng, uruane makkunrai, ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadir. Jamaah. Oh, jamaah. Madising manemmuki. Alhamdulillah. Tidak terasa, Bapak Ibu sekalian, pengajian kita ini merupakan pengajian terakhir kita di tahun 2024. De naiseddingi wettuewe. Alalangenna wettuewe, ajokkangenna tassiddi wettu taniana pato. Taccinampa mi sedding. Makkomoro purata massempajang loro tamasi assara'e. Puraki massempajang assara tamasi mangaribiwe. Silolota matinro-tinro matu tamasi sempajang subue. Dan inilah tanda-tanda bahwa iye memang tu makkukkuangngehe kita berada di akhir zaman. Paccappureng wettuewe. Semua tanda-tanda datangnya hari kiamat itu sudah dijelaskan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Aja toti tamaselang makkeda tappa kiamat mana tappussase. Aja tamaselang. Tula zaman malampe mopa perjalananna. Na iyakiya parellu ipaham madecengi ri lalenna iye kesempatangnge, alhamdulillah. Idi maneng iyehe to tuwoe makkukkuehe. Tuwo manemoki, Bu? Ibu, tuwo moki? Tuwo moki? Alhamdulillah. Akkalimata ko de tatuwo. Iyaro to tuwoe makkukkue, kita berada di akhir tahun ini, parelluki sukkuru maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, kita masih diberikan jangka waktu yang panjang untuk ipasipulungi amala'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Na iyaro sitongeng-tongenna tomatoakki engkae hadir. Pene lauwi tu essoe sitongenna pene makurami tu dalle'ta, dena tattamba. Iyaro riolo gurutta almarhum Khalifah Baja Parepare. Wettunna tuda-tudaki pura massempajang tarawe tauwe di Masjid Raya itu. Takko napoda manekki idi, iya engkae hadere kuro termasuk anak gurunna. Eh kalaki, mupaham moga je atuo-tuongemmu tu? Makkedai gurutta, iye sitongenna idi rupa tauwe, mappammulaki jaji, okko tu sitongenna makurang tu dalle'ta, ikurangi sitongenna jatata tu. De ditambai. Nasaba idi mani engkae hadere, engka manenna natoro Puang Allah Ta'ala dalle'ta. Engka manenna umurutta pura natoro Puang Allah Ta'ala. Usia kita sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko maccaki tuo, ipahangi laolona anjuranna agamata, syariatta iyahe, agama sellengnge. Insya Allah, leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Nacappuriki deceng, hadirin sekalian. Bukan sebaliknya. Yeko engka tau de nissengngi lao-laona atuo-tuongenna lebo'na tanaewe, de napigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, iyanatu mabiasa engka tau ditakdirkan oleh Allah meninggal dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangga biasami atuo-tuongengnge, yang penting tuoi. De napahangi lao-laona kehidupanna, hadirin sekalian. Makanya tapasilengengngi antara sunge sibawa umuru, de tu napada. Iyaro itellae sunge, mappammulaki messu pole ko wettanna indo'ta, lettu iye wenniwe, iyaro itella sunge. Umuru'ta nasengngi tauwe, tapi beda. Iko makkeda tauwe sunge, mappamulaki jaji lettu yewe essoe, gangka mateta matu. Gangka mateta matu. Okkoro taddeke sungetta. Engka tau sunge'na 20-na, 90-na taung. Kaminang matanre ni ero. Dan itu de nerissa makkeda siattauki tuo lebo'na tanaewe. Tapi magi na mega mopa tau macapa. Iyaro lagi narekko malampe sungetta, de rissa makkeda madissi mokki ga. Na iya alhamdulillah tau sukkuru maraja ri Puang Allah Taala iya engka maneng hadir ko maiye masigi e, kita pergunakan usia kita dengan hal-hal yang bermanfaat. Ipakkeguna iyaro sunge nawerekki Puang Allah Taala untuk turusi perintahna. Terutama sempajang parellutta. Jaji, iya tosi perbedaanna antara umuru, iya tosi tellai umuru, mappamulaki ballega gangka maingetta. Engka tau ballega, de namainge. Kega bangsa? Iyaro itellai ballega, nissa pasilengeng kega madeceng, kega maja. Dalam agama kita disebut dengan akil balig. Weddinni pasilengeng kega madeceng, kega maja. Tetapi apa yang terjadi? Tapi de nasadar makkeda iyaro parentana sempajangnge musti ulaksanakan. Nasaba kewajibakku lao ri Puang Allah Taala. Iyaro idi rupa tauwe engka tanggung jawabta tuo lebo'na iye tanaewe. Sebagai manusia hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita harus bertakwa dan beriman kepadanya. Tetapi apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? De najamai parentana Puang Allah Taala. De pernah taddekeng umurutta. Ya. Jadi nappa itu taddeke sungetta, iyaro lagi sunge makurangi. Pene lau itu essoe sungetta, pene makurammi. De natatamba. Justru parellu itambaiwi inaritu umurutta. Iyaro umuru'e iyapa nataddeke narekko ipapole parentana Puang Allah Taala. Iya tono umuru'e namo cappuni sungetta. Engkani ko lalenna kuburu'ta, tapi jokka mopi umuru'e, iyaro ritella amal jariyah. Amala mallari. Tegai bangsa, passidekkata, wakkapetta, ibantui pembangunanna masigitta, yakkamaneng-manengi sumbangatta untuk pengajiatta tiap bulan seperti ini. Apa yang kita sumbangkan, makanan dan minuman, apapun itu yang bermanfaat untuk semua orang. Engka tanata lebbi-lebbi makkeda, makanja kapai wakkapaka sesa okko pesantrengnge, okko panti asuhangnge. Dan itu semua nanti kita dapatkan, hadirin sekalian. Cuma engkami tau, hadirin sekalian, narekko mabbere, pasti ilalang atinna makkeda, "Ai, kurangi je, nale tauwe." Iyaro. Narekko mabbere, engka ilalang atinna makkeda, "Ai, nale tauwe agagakku." Alenami tattamba agaganna, iya makurang. Pakkita mata iyae. Tapi narekko menurut keyakinatta idi sellengnge, agi-agi tabbereang, idi mappunnaiwi. Jadi makkedai to panritata, tellumi tu agagatta. Ya, tellumi. Pertama, aga tanre. Itu anreta tu idi punna. Agi-agi tama ko sumpatta lettu ko wettatta, idi punna. Ditanjameng-jamengi memenni anrewe. Tapi aja tanre coto ko wenniwi, nakennaki itu stroke. Ya, sekira-kiraiwe. Makkeda Puang Allah Taala, "Kulu wasyrabu wala tusrifu." Anreki, inukki, tapi aja mutaliwe-liwe. Ya. Agi-agi yanre, iro yappunnaiwi. Jadi apa yang masuk di mulut kita ini, itu adalah rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iro anyameng-nyamengetta idi. Yang kedua, aga ipake. Nah, iro maddekke makkukkue ko takkaleta, idi tu punna. Sininna aga taggattungnge ko lamaritta, sisesae dan ristie. Wisseng iya apa makkuro pake beneku. Sininna anu masoli'e monro ko lamaritta. Idi buranewe sininna aga makanjae ko lamaritta, taniapa idi punna. Iyapa nayappunnai narekko tapakei. Jadi tanyameng-nyamengi memenni je'na. Aja tabbaju mabiasa lo masigi, pakanjaki pakeatta. "Khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin." Makkeda Puang Allah Taala, "Pake pakeammu kaminang makanjae tama masigi'e." Aja na kasi iyaro pitung essoni de'pa nengka nasessai. Engka nakoki, "Na'udzubillahi min zalik." Keddi-keddikenni. Ya ko le bottingnge, wah, tenana pato kanja pakeanna, tapi aja tosi pakeang botting tapake tama masigi'e. Liwa ballona. Ya. Ya. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Ya. Kita lihat sekarang ini, mega to nanennengi pakeang-pakeanna care-carena. Nagatu napabbiri mepi malleppa te napake. Pake memenni. Apa iyepa tu nyameng-nyameng-nyamengi agagae narekko tapakai. Ya, cara-careta ya. Nah. Yang ketiga, aga tabbereang. Alladzina yunfiquna amwalahum. Apa yang kita berikan, kita infakkan, itu akan kita miliki nanti di hari kemudian. Ampai tu matu mega tau masessa kale esso ri munrina Puangnge, tau sogi okko lino, ternyata esso ri munri matu mancaji tau kasi-asi. Nasappa maneng, "Eh Puang, kegani pura ero otokuro? Kegani galukku mahetto-hettoe? Egapa waramparakku wettukku tuo ko lebo'na tanae, kega manenni Puang?" Makkeda Puang Allah Taala, "Engka memeng ga mabbereang. Naitu pabberewe iko mappunnai esso ri munrina Puangnge." Agi-agi tassidekkang, agi-agi tabbereang, idi mappunnai esso ri munrina Puang Allah Taala, pakkita matami makkeda nalai tauwe, itu titipan. Tauwe mi nassabari nainale agagatta, napabbiringekki, tapi nangke Puang Allah Taala makkeda mappunnai matu esso ri munrina Puang Allah Taala. Engka appalang ilolongeng. Na iyakiya narekko de'gaga teppe'ta, manennengngi sedding makkeda, "We, nalai tauwe agagakku." Ade itu napaja bellisi'e, setangnge tau ri biciki, allati yuwaswisu fi suduri nas. Teri nabiciki tu makkeda, "Aja na mega massumbang ko masigi'e. Iko lagi parellu." Aja na mega mupodangngi lakki makkeda, "Pa'na, engka di 10.000 sumbang ko Jumai, aja na mega 5.000 na." Wih, mega ladde i 100.000. Iko tu lagi olo melliangngi bale. Mega tu tu pabbicina bellisi'e. Iyana matu esso ri munrina Puang Allah Taala, mega tau mega waramparanna ko lino, na iyakiya mancaji kasi-asi esso ri munrina Puang Allah Taala. De to nakkeda agamata tabbereang manengngi, ya de, tanyameng-nyamengngi motoi sesa. Dan agama kita ini mengatur zakat kita. Itu sekke'e pura natoro 2,5% misalnya. Zakat pertanian sekian dan sekian. De to na mega nala. De pada pemerintah wita makkukkue, 15% menre pajak makkukkue. Hati-hati memang ki. Sininna itu giwa-giwata, ulawetta ko matu bolata, natimbang maneng pemerintah. Otota matu matanre pajakna. Tapi agamata yahe, de napanrasa-rasaki, cedde mi bawang nala, 2,5%. Tania to 15%. Hadirin sekalian. Makanya ini kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita jalan untuk memperbanyak kebaikan di dunia ini, sarekkuammengngi yanyameng-nyamengngi matu esso ri munrina Puang Allah Ta'ala. Yewe lino, Bapak Ibu sekalian, onrotta manrasa-rasa. Ad-dunya jihadun. Yewe lino onrotta manrasa-rasa. Manrasa-rasaki lao galutta, manrasa-rasaki lao dare'ta, manrasa-rasaki lao makkantoro, manrasa-rasaki lao mappagguru, na engka ipake makkamala, hadirin sekalian. Hasilena galutta, hasilena dare'ta, iyana ripake massumbang. Manrasa-rasa memang pi najaji. Manrasa-rasaki lao masigi'e, manrasa-rasaki lao maringkalinga pengajian pada-pada iyahe. Hadirin sekalian. Jadi, di dunia inilah tempat kita bersusah payah. Onrotta manrasa-rasa. Sarekkuammengngi, narekko poleni matu amatengengnge. Upakkulengngi, narekko poleni matu amatengengnge, leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, wal mautu rauha. Okkoro matu amatengengnge, inikmati manenni sininna pappedecetta. Nasaba okko memang mi lino onrotta manrasa-rasa, onrotta makkalawang. Ad-dunya mazra'atul akhirah, naseng Nabi Muhammad. Iyewe lino onrotta massappa-sappa untuk ladang akhirat kita. Salama sehat mopi tubutta, ganrusu memang ni makkasiwiangngi. Salama malolo mopi, apa wita malolo maneng mopi. Ya, maloloki insyaallah. Iyaro iya, yako wita to motoi magala lao masigi'e, magala mangaji, magala moto massempajang penni, wangga makkeda to malolo iyaro. Mega to malolo pada to motoi, namo nakkana limana de to nullai. Namo nakkana aja lao masigi de to nullai, to matoa iyaro. De napada idi manengngi, alhamdulillah, malolo manengki wita macca iya to patappata. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Isa masigi toni, ya. Isa surga topa matu, insyaallah. Hadirin sekalian. Makanya kita ini berusaha, yako engka mopa kesempatan nawarekki Puang Allah Ta'ala, tausahakangngi. Pergunakanlah kesempatan itu dengan sebaik-baik. Jangan kita sia-siakan. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun," tungke-tungke idi engka maneng wettutta. Engka matu nengka wettu de siseng nulle marigagae. Poleni acoangengnge, macoa-coani, to mattekka meni lo masigi'e. Engka lalo makkukkue tarilenga meni ko bolana kasi, cinnana meni melo pada dia he, mabbere jama maringkalinga pangaja agama. Cinnana mani, de'ni ga pakkulleangnge, yako de'ni gaga mati ero agagero, nappaki massesse kali, hadirin sekalian. Makanya selama kita masih diberikan kesehatan, kemampuan lahir batin, pergunakanlah dengan sebaik-baiknya. Terutama nanti menghadapi tahun 2025, De je nerissa makkeda idapi mopaga. Yero matu ko uleng tellu, insya Allah ko dicaui, tamani Ramalang, de nerissa makkeda idapi mopaga maddamalangnge, hadirin sekalian. Yero iya jadwalku Ramalang penuh nih. Tarawih subuh itu sudah penuh. Ramadan sudah penuh. Untuk hari raya Idul Fitri, Idul Adha itu 5 tahun sudah penuh. Makkedaka biasa, taddampengka maraja ye. De wakkeda utolaki, tapi mitauka kasi, majjanci ammaka de nudapi. Mati ammanaha, makkedaka malolo apa je beneku. Tapi namo melo yaga ye, melo yaga. Melo yaga. Yetu narekko melo bicara amatengnge, de gaga istilah makkeda mate mendadak tau, de gaga ye, de gaga. Yeko makkeda tau, we, silolona moje engka tudang-tudang ko tappa-tappa mate mana silolona, de gaga istilah ilalenna agamata makkeda mate mendadak, de gaga. Yero ya punggawangku, Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan, malolo mopa taunna ye, kurang lebih 50-an itu umurnya. Mattengngangngi pura melaksanakan tugas, ele-kele tette 2, minummi kopi, namajana seddi matteru to mate. Na depa nagenna sitaung mancaji pejabat. Makanya kita ini harus selalu mempersiapkan diri kita menjemput kematian. Dena weddikki makkeda, depa je usadia he. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dan inilah renungan kita di akhir tahun ini. Dena wedding makkeda, aja sana jolo, mabiccu mana mopi anakku. Aja sana jolo, depa kasi naleppe inrekku, paleppe memang nih. Ayyena he makkukkue he, hadirin sekalian, mega tau ri sesena nanggai makkeda iyewe atuo-tuongengnge cule-culemi. Cule-culemi. Padahal sitongeng-tongenna inilah yang akan menentukan kehidupan kita sebagaimana kehidupan kita nanti di akhirat. Iya ko mattongeng-tongengki tuo, turusi perintahna Puang Allah Ta'ala, yaccurelewi salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah salamaki lino, salamaki akhirat. Na niga na ripallawangetta ilalenna iye masigi'e, de namelo salama lino, bahagia lino, bahagia akhirat. Pasti melo manaki. Takka gere limatta he, iyaro de namelo salama. Pasti de gaga namelo. Melo maneng. Namo anak-anak itane makkeda melo ko ga salama lino akhirat, pasti makkeda melo ka. Pada dero napaham makkeda aga tella akhirat. Apalagi bangsa tadi makkiakkalengngi. Hadirin sekalian. Narimakkuannaritu, inilah kesempatan kita di dalam kehidupan kita ini berusaha mengumpulkan amal kebaikan kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nainappani de tu gaga amalang ipigau, pappidecetta nasia-siaka Puang Allah Ta'ala, de gaga. Nangka mana Puang Allah Ta'ala ye, de naweddikki berputus asa. Ai, aja bawana iya lo massempajang, de tu gaga je wita. Makkumoro kehidupakku. De gaga wita perubahan. Iya ko meloki mabbicara pakkita lino, nacau memangngi kapere'e. Iyaro kapere'e de nassempajang tapi sogi. Tapi aja tayakini makkeda, we, engkaro iya bali bolaku tamassempajang sogi matoi. De nawedding tabanding-bandingkan aleta sibawa to de'e gaga najama perintahna Puang Allah Ta'ala. Itu tidak boleh. Justru engka tau matu okko lino ipanynyameng-nyameng memanni, esso ri munri matu ipanrasa-rasani. De napada di to makanjai sempajatta, to makanjai teppetta, manyameng toki ko lino, manyameng toki ko akhirat. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Alhamdulillah. Itu narekko engka tau mengharap makkeda, iyaro iya kasi'na, mega laddani amalakku, makkoli-koli na menre Mekkah. Iko mabbicara sekke tauwe pasidekkai, dega co ega na iya. Iya nakapa tau isa suruga, dan bangsanana iya de to nawedding tang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yauma kana miqdaruhu alfa sanati mimma ta'udun." Namo sisebbuki taung tuo lebo'na iye tanaewe. Upakkolingi, namo sisebbuki makkamala lebo'na iye tanaewe, 1000 taung umurutta. Nappai sesso narekeng esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi 90, 80 tau tuoki lebo'na tanaewe, nappa siaga dati. Jadi, iyatu itellae perjalanan akhirat itu tula zaman, perjalanannya panjang sekali. Ya. Alamo deceng iyaro Puang Allah Ta'ala maladdaki namasei. Allah itu merahmati umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka amalang ijama, seddi pangkaukeng madeceng ijama, tapi maloppo appalanna, hadirin sekalian. Nah, saya kembali dalam konsep Islam. Yaitu idi sellengnge, Bapak Ibu sekalian, detu napada pakkasiwiatta sibawa umat-umat laingnge, umat mappura laloe, sebelum-sebelum kita. Umat-umat terdahulu itu terkadang mereka harus menyiapkan segala sesuatunya untuk melakukan ibadah. Dan butuh waktu panjang. Metta ko menonroi massempajang, metta ko massikkiri, tapi nappe cedde appalanna longeng, hadirin sekalian. Beda idi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walekki siddi contoh. Makkeda Nabitta, "Kalimatani khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan." Dua kalimat tasebbe ibaca, iya mantona baca umat Nabi Musa, umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Nuh, iya manemmona baca umat mappuraloe. Tetapi angkatna ri sesena Puang Allah Ta'ala de baja pada, hadirin sekalian. Tsaqilatani fil mizan. Khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan. Marommomi ibaca, maponco topa. Tapi pada-pada bacata. Iya mantona baca umatna mappura laloe, sibawa idi baca makkukkuae. Tapi naseng Nabitta, tsaqilatani fil mizan, matana timbanganna di sesena Puang Allah Ta'ala untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agi ro bacaero, ibacami makkeda, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim." Wekka cicami ibaca, yeko melo mappappasiangka sibawa umma'na mappura laloewe, sisebbupi nappa pada appalatta sisami dibaca. Satu kali umatnya Nabi Muhammad membaca, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim." Umat terdahulu, wekka sisebbupi nappa pada appalatta di nappa ibaca wekka cicang. Itu keistimewaannya umat Muhammad ini luar biasa. Jadi, pantaslah Nabi mengatakan, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna umatku tama maneng suruga. Termasuk jamaah iya masigi e. Amin. Masigi aga sana aja, walupai. Nurul Jamaah. Apalagi pada-pada sana cahaya berjamaah masuk surga, masya Allah. Hadirin sekalian. Jadi umat Nabi Muhammad itu istimewa sekali. Ibadahnya diberikan kompensasi keringanan. Dena maladde iwatangi tassiddi pakkasiwiang, to tama suruga. Apalagi idi sellengnge engka gonci suruga nawerekki Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Sempajangnge. As-salatu miftahul jannah. Salat itu adalah kuncinya surga. As-salatu miftah kulla khair. Na iyaro sempajangnge goncinna sininna pappidecengnge. Coba bayangkan. Na de gaga umma iwereng keistimewaan pada-pada umma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyaro nasengnge gurutta, ala massia-siani ri sesena sellengnge. Narekko de napakkeguna madeceng pappinyamenna Puang Allah Ta'ala ri tujunna asellengenna. Dettona maladdeki nawatangi Puang Allah Ta'ala ye, makkeda harus pi tapala Akorangnge 30 juz. Detto. Selama engka mo baca Quratta, tayakini aga tabaca makkeda iwe Akorangnge, insya Allah memberikan syafaat di hari kemudian, insya Allah kita juga mendapatkan pahala besar. Tatunru-tunruini yehe, terutama sempajatta yehe. Aja lalo de tassempajang. Nasaba iyanahe nangkaki Puang Allah Ta'ala ri sesena atanna Puangnge narekko to massempajang. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi tau nacecca massempajangnge, berarti nacecca siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi to de namelo massempajang, berarti de namelo siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi to de namelo massempajang, berarti napettui hubunganna siba Puang Allah Ta'ala. Sementara niga pakkitai matatta? Puang Allah Ta'ala. Niga marekki parengkalinga narekko tania Puang Allah Ta'ala? Niga panyameng-nyameng tinrota narekko tania Puang Allah Ta'ala? Jadi, kita ini sebagai manusia harus menyadari diri kita. Sadar diri. Isseng aleta, makkeda iyaro iya atanna ka Puang Allah Ta'ala. Dalam agama Islam diatur syariat, terutama menjalankan ibadah salat. Salat itu wajib hukumnya. Madosaki narekko de nipigau. Nah, mega to makkukkuehe, upakkulingi, mega to makkukkuehe, iyaro sempajanna nanggai mancaji repoi. Aga to massempajang nahalangki lo maggalung. Aga to massempajang nahalangki lo makkantoro. Aga to massempajang nahalangki engka melauwi na lo massempajang sitauwe. Leppa situ massempajang. Aja bawana. Alamnya itu. Ya, iyanahe nasengnge Puang Allah Ta'ala. "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha." Suro lale keluargamu massempajang. Ri tujunna ritu sempajangnge suroi sabbara. Sabbaraki perrengngi makkeda we, to melo makkalauang mega pangelli natuju tama tu sempajangnge. To jolo massempajang nappa lisuki. Ladeni pangellitta. Sabbaraki. Sabbaraki. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, passabarenna mega rupa tau, terutama ri sellengnge de namelo massempajang, nasaba naseng makkeda ero sempajangnge nahalangi dalle'e. Justru makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nahnu narzuqukum wa iyyakum." Justru iyami marekko dalle. Okko ko iya millau ri tujunna sempajangnge. Na mega to naseng makkeda iyaro sempajangnge nahalangimi. Nahala-halangimi sempajangnge, justru sempajangnge pakangkangki dalle. Dalle halala nai mabbarakka. Tapi apa yang terjadi, hadirin sekalian? Justru nangga makkeda iyaro sempajangnge nahalangimi massappa dalle. Justru narekko meloki lolongeng dalle mega, assempajang laloki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nahnu narzuqukum wa iyyakum." Justru iya natambaiwi dallemu. Niga ji onroi massempajang, ale marajana Puang Allah Ta'ala. Na de' gaga iye ore keistimewaan pada-pada iye die, kecuali naritu ri tujunna sellengnge, itu sempajangnge miraje'na to mateppe'e. As-salatu mi'rajul mu'minin. Itu sempajangnge miraje'ta to mateppe'e, jalur langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' napada umma mappura lolo. Ibandingkan si umma mappura lolo. Itu umma mappura lolo ko makkasiwiangngi, engka mopa perantarana, engka mopa batas-batasna. Engka mopa halangiwi, tapi ri sesena sellengnge ko massempajanni, siolo langsungni sibawa ale marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya inilah keistimewaannya kita ini umat Islam ini luar biasa ya. Nah, terutama sempajatta ya he, ipannennungeng mani bawang mammagi-magi, insya Allah kita wafat meninggal dunia dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu cita-cita kita bersama. Majara tau ye, majara tau. Illau doangi alena mate salama. Mati dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarang, jarang. Megangngi tau millau doang ri Puang Allah Ta'ala supaya masagena dalle'na, iyaro poko nomoro siddi. Eh, Puang, tawerengnga asagenangeng dalle, tapi megaiwi kasi pangallikku, Puang. Eh, Puang, mammagi-magi mega ise'na galukku, Puang. Pokona masalah dalle mi nillau. Nallupai millau doangi alena supaya mati dalam keadaan husnul khatimah. Mega wirita ya, mega wita. Alhamdulillah, dan keluarga saya juga begitu. Iyaro narekko engka tau ye mati lulu pigau perintahna Puang Allah Ta'ala dan juga nanti meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De napaja ya uparingerrangi keluargaku, indo anakku. Makkadaka aja lalo ndi, aja lalo de tillau ko Puang Allah Ta'ala. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Kita berdoa kepada Allah, semoga kita wafat meninggal dunia di tempat yang suci, di tempat yang mulia, dan meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nacappuriki deceng. Mega tau hadirin sekalian, terutama ko daerah Pangkajene. Iya. Engka imam masigi, melo mappassempajang mangaribi, purana majjenne tuda-tuda maja naseddi matteru to mate. Meninggal dalam keadaan berwudu. Abiasangenna majjenne, abiasangenna massempajang, abiasangenna mangaji, naturusi perintahna Puang Allah Ta'ala. Dan itu tergantung kebiasaan kita. Dan kebiasaan baik ini yang akan mengurangi kebiasaan buruk kita. Tapi uppanna-uppanna megangngi pappejata, megangngi maksiatta, megangngi takkalupata ri Puang Allah Ta'ala. Inilah biasa sedikit sekali waktu yang Allah berikan kepada kita untuk bertobat kepadanya. Alhamdulillah, idi mana yahe napassalama manaki Puang Allah Ta'ala. Parellumi ijagaiwi teppetta he. Masoli teppetta ilalenna atitta ye. Masoli. Tajagai lalo sibawa madeceng. Tapattugengkengi teppetta ilalenna atitta supaya insya Allah narekko pole matu amatengeng kita meninggal dunia dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di Parepare pernah saya dapatkan salah satu jamaah. Ri Sideppeku bawa ye, itu 18 Ramadan. Leppanga massempajang loro okko Masjid Al Markas. Engka masjid, bukan Masjid Al Markas, Masjid Istiqlal. Engka masjid koro wili tattana Jalan Bawang Masepe. Massempajang loro, purana massempajang sunnah ba'diyah, takko giling, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nakka dua pola limanna, tappa liu mina yolona mimbara'e sujud ri Puang Allah Ta'ala, dan pada saat itu juga meninggal dunia. We, makkadaka mangimpuruka sedding. Mangimpuruki sedding. To sukkuru mita silessuretta, lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan beribadah dan di bulan suci Ramadan. Dan itu semuanya sebenarnya harapan kita bersama, idi sellengnge. Bukan meninggal di tempat yang tidak suci. Bukan meninggal dalam keadaan tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu cita-cita besar kita, hadirin. Iko masalah dalle, ye, de wakkaro pandang enteng, ye, de. Pura naturuni Puang Allah Ta'ala dalleta. Apalagi pakkereso manakki, pakkalawang manakki, insya Allah engka dalleta. To de lagi nakkalawang, engka dallena. Apalagi to makkaresoe. Aja takhawatirkan iro. Yang perlu kita khawatirkan, apakah kita ini wafat dalam keadaan Islam? Apakah kita ini wafat dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atau tidak? Itu kekhawatiran kita bersama, hadirin sekalian. Nah, kemudian yang terakhir, upasaki, upasaki. Sekali lagi, jangan pernah berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tapettu rennu pole ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Agi-agi pappedecetta, insya Allah nangka Puang Allah Ta'ala. Terutama to sukkuru maraja engka itella pammasena Puangnge. Atas rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala inilah yang akan kita nanti-nantikan di hari kemudian. Namoni cedde amalatta, tapi napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala appalanna. Matana timbanganna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kalaupun misalnya nanti di yaumul mizan, ditimbang-timbanni amalatta, ternyata megangi dosata naiya decetta, tapi namaseki Puang Allah Ta'ala. Allah merahmati kita, subhanallah, tappa menre timbanganna ero decetta, tappa matana. Noi timbanganna jata, matappa madodong, hadirin sekalian. Kenapa? Karena atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waleki siddi kisah sebagai penutup. Engka seddi curita riolo ri Masere. Engka seddi panrita loppo curitangngi anak gurunna. Dan itu dalam kitab Asinatul Asrar. Dikisahkan bahwa engka riolo tau siddi ri tengngana kampongnge de gaga tau poji-pojiwi. Parema. Itellae parema tau jaha. Siddi kampong nakkamaneng-manengiwi, nasabbiwi makkeda iyero naseng tau ero de nagaga decenna ko lebo'na itanae. Jami simata-mata najama, magai paremang, pagasa-gasa. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Wettunna melo mate, iyero kasi benena siladdani moloi Pu Imang. Ya, tania to Pu Imang ko he, komiro. Ko Masere. Iyero wettunna naolai makkeda, "Taddampengika maraja, engkaro kasi lakkaiku he, mangoloni amatengenna, madanni." Makkedai Pu Imang, "Taroni mate. Ala deceng mate yanu, de nagaga marukka-rukka ko mai kampongnge he. Tau jami tu natu lakkaimu tu." Messi nyawana benena kasi lisui, millau doa ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, tapitangngi kasi decenna lakkaiku Puang. Tatarimai amala decenna Puang. Tamasei kasi lakkaiku Puang. Agi-agi deceng pura tapigau, napigau, tamasei Puang." Iyaro kasi lakkainna lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala dengan mengucapkan kalimat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tellungesso purana mate, laosi ko bolana Pu Imang. "Pu Imang, de kasi wisseng aga ugora kasi lakkaiku he, tellungesso kasi monro bolaewe." Makkeda Pu Imang, "Taroni mate, lemma bawani ko tu pada naseng asuewe. Taddampengika maraja." Makkedani iyaro benena, "De kasi tamessi nyawata mite silessuretta he, sijiselletta." Makkeda, "Taro toni ha. Niga surana makaja sipa'na." Makkeda, "De Pu Imang, engka tu kasi decenna." Makkeda, "De gaga decenna. Adenu naseng, urusu lakkaimu." Nah, engka mananang ka wettu, takko engka tellu panrita lawi bolana ero nangnge to matewe ro. Makkedani ero lapong panrita, "Iye naga bolana yanu he?" Makkeda, "Iye, iyana he." "Aga parellutta?" Makkeda, "Iyana melo murusu'i wujuna lakkaimu. Apa de gaga ko tengngana kampongnge kapang melo murusu'i wujuna bene lakkaimu?" Makkeda, "De gaga." "Nangga iya makkeda ero lakkaiku si tau jaha?" Makkeda ero lapong panrita, "Iye de, makanja lakkaimu. To mareppena Puang Allah Ta'ala. De wengka ko kampongnge sanena tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Ipannippika ko Puang Allah Ta'ala makkeda engka tu wallikko kuro kampongnge mate, to mareppeku tu naseng iyatu. Sininna pappidecena utarima maneng. Nasuroka Puang Allah Ta'ala murusu'i wujuna lakkaimu." Makkeda lapong panrita, "Meloka makkutana, aga kalebihanna lakkaimu? Magi nawedding malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala?" Makkeda benena, "Iya de gaga. Majami tu iya kasi ka lakkaiku tu. De gaga decenna." Makkeda nangnge lapong panrita, "Ade, sijajana tassidewe tau musti engka decenna. Sikanja-kanjana tassidewe tau musti engka jana. Itu manusia itu. Wajar. Tapadangnga supaya mancaji pelajaran. Oke, di mana tu tuoe?" Makkedai, "Sitongenna ye, sanena taniaki panrita de upauaki decenna lakkaiku." Makkeda, "Aga?" Makkeda, "Engka nangka wettu napodangnga lakkaiku makkeda, baja sangadie ndi ko mateka, de gaga to melo murusuka, taroni Puang Allah Ta'ala murusuka. Sininna decekku iko nabawa missengngi. Aja mupissengngi kecuali panrita. Makkukkue he, upadaki tellu keutamaanna lakkekku selama tuo lebo'na tanawe. Engka tellu amalanna. Pertama, iyaro ya lakkekku de namelo manre ko de gaga to polena. Maruapi tau nappa manre. Yako engka tau lalo, nasibawangngi manre. De namelo manre cadiddi. Yang kedua, iyaro iya naseng anak biu-biuka, mate amboku, mate indokku, alena malaka, napubeneka. Iya tona kasi maja tappangku, iya tona malotong, iya tona degaga sekke, tapi maladdeka nahargai, de nengka nagerra-gerraka. De nengka nacairika, nappa ero poleanna lakkekku hallala maneng, pakkampi bembala okko tana Irak. Iyaro dalle'na nabawai kasi pole tana Irak, iyanaro panriakka hallala maneng ko lalenna kampong, lalenna bolae. Rezeki yang dia bawa itu jerih payahnya, usahanya. Ya. Alena kasi makkalawa tu de nakkeda lo mappala, lo milo ko tau ye de. Pakkaresu tu kasi, de mega tau missengi. De mi nangka naloi to ko tengngana kampongnge nasaba ero pakkaleana maka tanre, marukko saddanna, tapi ko tami bolae de nangka namatanre saddanna. Makkamuro laketta, Bu. Makkamuro laketta. Pada salama. Iya, de, bettuanna makanja, kanja. Iyaro lakkeku ya de nangka namatanre saddanna, de nangka namacai. Namo pekko caina, musti naperreng, nahargaika. Nasaba magai, iya anak biu-biuka, anak yatim piatuka. Yang ketiga, amalanna lakkeku, wettunna melo mate, de nangka naleppe jenne'na. Turu millau ko Puang Allah Taala makkeda, "Eh Puang, neraka aga nawonroi wisseng aleku mega dosaku." Iyaro paddoangenna ro. Esso wenni naseng millau ko Puang Allah Taala, "Eh Puang, neraka aga nawonroi wisseng aleku mega dosaku." Macarepaka Puang, masirika lele ri pammaseta dalam keadaan berlumuran dosa. Taddampengi kasi atassalakku Puang. Iyatu naseng lakkeku mate dalam keadaan bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man mata ma'al wudu'an mata syahida." Nigi-nigi tau mate na engka jenne'na, termasuk tau mate syahid. Itu tau mate syahid e, laisa jazaun illal jannah. Degaga pammala'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Taala. Meninggal dalam keadaan bersujud, beribadah kepada Allah, engka jenne'na lele ri pammasena Puang Allah Taala. Subhanallah. Alaki akkalebarakang pole ko iye rupa tau. De tu gaga tassedde rupa tau ye, de gaga decenna, pasti engka. Namo pekko jana tau e pasti engka decenna. De nawedding ipandang enteng tau e. Apalagi ko engka kekuranganna, misalna buta suali atau buta rape, makkedaki kapang, hai, de namakanja kapang pakkitanna iyaro tau ero. De namakanja ibadana, justru tau makkoro modele'na, buta rape matanna, makurang matu pakkutanana suri mulina Puang Allah Taala. Itu biasa to buta e, ya, to buta e, to makurang sukku e pakkaleanna, justru matu masija tama suruga. Magai? Nasaba makurang pakkutanana. De napadi di normal e. Sukku pakkitatta, makanja parekalingatta, tapi mabiasa e jampabiangngi sempajangnge. Sempajang subuh misalna, ai taro jolo, baja pasi wa sempajang subuh, matinro na jolo. Nasaddingi ro alena, de to gaga kohe komuro saliwa Balanda he. Iya, degaga. Napakanjaki batena Puang Allah Taala, napasukku-sukkureng pakkitatta. Tapi ada orang yang diberikan kekurangan, subhanallah, ingin sempurnakan kehidupannya. Nasiorangi alena mappammula bolana lettu masigi e. Lettu masigi e, naloko masigi e mallalang. Nakkataniro tulu e lettu masigi e. Onro melona kasi passukku pakkasiwianna dalam keadaan tidak melihat. Apalagi bangsa te di to sukku e, subhanallah. Makanya itu hadirin sekalian, pada loni mai. Fastabiqul khairat. Kita berlomba-lomba dalam kebaikan. Ipasukku-sukku, ipappinyamanna Puang Allah Taala dalam menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai yang terakhir, mari kita bersama-sama, Bapak Ibu sekalian. Di akhir tahun ini, pada loni mai, to massikkiri ri Puang Allah Taala. Membaca istighfar, membaca tasbih, dan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada loni mai cinampa walekki wettutta, willau wettutta untuk massikkiriki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nastaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Nastaghfirullah wa natubu ilaih. Nastaghfirullahal azim wa natubu ilaih. نستغفر الله رب البرايا. نستغفر الله من الخطايا. نستغفر الله رب البرايا. نستغفر الله من الخطايا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا أنت Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mari kita bersama-sama bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita rasakan kerinduan kita, kecintaan kita kepada Nabi Muhammad. Semoga insya Allah di hari kemudian kita mendapatkan syafaat, berjumpa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan masuk syurga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Jaddal Hasan wal Husain. Assalamu alaika ya man arsalallahu lahu rahmatan lil alamin. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri, anta ikthirun wa ghali, anta misbahus suduri. Allah ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.